organización. Un saludo para Jessy. Hoy ya se viene ese programa, ya que se viene el terreno. El sonidito, 100% amor. Así como en el cielo, así como en la tierra, así como Naco representando a toda la raza sonidera. Para el Boqui Chavo Sonidero Casper, Disco Monaca, Camino de Dos, Video de Tato Guerrero. Un saludo para su amigo, el señor Carlos Cruz y su esposa, allá en la ciudad de Puebla, en la tierra del Camote. Ya lo dijo la policía, lo confirmó la FBI, después de su abuelo, que estamos aquí, no me ven esa noche, apoyándonos a morir, no procesador, para el China Cachomo Gremes, Coco Venedazo Champa, el grupo borracho padrecito, voz humilde y buena. Ese charro, Pedro, tema, el mexicano, Carlos Ovejas, el Molleja Cuero, Chava, Popeye, el Collante, Traque, Tieso, el Coco, el abuelo, y todo lo que me esa noche. Santa Rita la Bella, presentes. Más bandas somos, podemos dar lo que somos, los abuelos, los reyes de la ciudad ya presentes. Esa noche, el China Cachomo Chova, borracho, abrazo Coco y toda la pelota ya presentes. El barrio 13 visitamos. Para Atracciones Olvera, en los juegos mecánicos ya presente, esa noche siempre en las grandes ferias. Un saludo cordial por Puerto de Machacas, esa noche. ¡Que bailen las luces! Sonido carismático, representante de la revista Noche Caliente, allá en San Martín de Meloca, Puebla. Como lo dijo el Che Guevara, que sus pensamientos iban a vivir. Hoy son de Machacas, nos vamos a hacer morir, fichejados con procesador de juegos. Para el chicano como Grey, como Venazo Champa,